Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February ni 25, 2026, cacawn nithum ni i kan rel hngami Baibal Jonah a ngan pathum a hme pakhat in pahra. Jonah cu Nineveh khua ah khan a kal. Bawipa bia cu Jonah sinah a voi hnihnak a phan ṭhan i, Nineveh khualipi ah cun va kal cang law kan chimhmi bia cu va thanh tuah hna, tiah a ti. Cucaah Jonah cu aa tim i Bawipa nih a chimh bangin Nineveh khua ah cun a kal. Nineveh cu khua ngan tuk hringhran a si caah a chung cu ni thum lamkal a si. Jonah cu khuapi chungah cun a va lut i nikhat a kal hnuah khin, "Hi hnu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai," tiah a au. Nineveh khuami nih cun Pathian bia cu an zumh. Zapi rawl ulhnak kan tuah lai i a hme bik in a ngan bik tiang a mikip nih buri kan i hruk lai, an ti. Cu thawng cu Nineveh khua siangpahrang nih a rak theih tikah a bawi ṭhutdan cung khan a tho i a siangpahrang puan kha aa phoih i buri kha aa aih i vutcam lakah a ṭhu. Cun Nineveh khua chungah khan thawngthanhnak a tuah i, "Mah hihi siangpahrang le a bawi hna nih an chuahmi nawlbia a si: Ahohmanh nih zeihmanh nan ei lai lo. Minung nih siseh, saṭil nih siseh, cawrun nih siseh, tuurun nih siseh, rawl nan ei lai lo. Ram nan ṭam lai lo, ti nan ding lai lo. Nan dihlak in buri nan i aih lai i Pathian sinah biatak tein thla nan cam cio lai. Cun nan ziaza ṭhalo kha nan hlawt hna lai i zaang-ennak nan tuah lengmangmi kha nan hlawt hna lai. Pathian cu aa ngaihchih ko hnga dakaw, a thin kha a dam ko hnga dakaw. Cuti a si ahcun kannih cu thi loin kan um ko hnga," a ti. Pathian nih an tuahmi kha a hmuh i an ziaza ṭhalo an hlawt kha a hmuh tikah aa ngaihchih i an cungah ka tlunter lai a timi ṭhat lonak kha a tlunter ṭhan lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 11 a hme 29 in 32 tiang. Khuaruahhar tuah an hnek. Mi nih Jesuh kha an zual lulh ko lioah khan a thawh hna i, "Tuchan mi hi miṭhalo an va si hringhran dah! Pathian hnatlaknak a si ti hngalhnak caah khuaruahhar kan hmuhsak tuah," an ti. Sihmanhsehlaw Jonah khuaruahharnak kha dah ti lo cu zeihmanh hmelchunhnak pek an si lai lo. Profet Jonah cu Nineveh khuami hna caah hmelchunhnak a rak si bantuk khan mi fapa zong hi tuchan mi hna caah hin hmelchunhnak a si ve lai. Biaceih ni ahcun chimlei siangpahrang nu kha a dir te lai i atu chan mi hna hi sual a phawt te hna lai. Zeicahtiah Solomon fimnak bia ngaih duh ah khan anih cu lamhlapi in a ra i asinain hika ah hin Solomon nakin a ngan deuhmi a um ko ṭung. Biaceih ni ahcun Nineveh khuami cu an dir lai i nannih kha sual an in phawt hna lai. Zeicahtiah annih cu Jonah biachimmi an theih tikah khan an ziaza an i thleng. Asinain hika ah hin Jonah nakin a ngan deuhmi a um ko ṭung, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Pathian sernak le khamhnak vel laksawng. Minung kha a sernak. Khrihfa biaknak cu Pathian le minung, minung pakhat le pakhat, minung le sermi a dang thil hna karlak dawtnak in pehtlaihnak a si. Hi bantuk dawtnak hrambunh in hawikomhnak cu Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian a simi thumkomh Pathian sinin a ra. Pathian cu dawtnak a si i minung hna a pehtlaihnak zongah dawtnak in a pehtlaih. Johan a ngan pali a hme pariat. Pathian nih minung kha leidip in a ser i a thlarau kha a chempiak caah minung cu pum le thlarau aa fonh i nunnak ngeimi ah a cang. Genesis a ngan pakhat a hme 27. Minung cu leidip in ser a si i Pathian thlarau chemnak kha a in caah Pathian sunparnak ah telnak nawl a ngei. Pathian cu hmasa bik ah mipa a ser i Adam tiah min a pek i Eden dum chungah a chiah. Adam nih cun amah he aa lomi a dang minung an um lo tiah a intuar. Cu tikah Pathian nih Adam aa hngilh karah a hnakruh pakhat kha a zuh i a hawi caah Eve kha a serpiak. Cuticun annih pahnih cu minung tuanbia ah hmasa bik nu le va an rak si. Pathian cu annih pahnih kha Eden dum ah a chiah hna i a dang sermi nunnak ngei, nunnak ngei lo thil vialte kha lam hmuhsak ding le uk dingah ṭuanvo a rak pek hna. Genesis a ngan pahnih a hme 21 in 25. Biapi bik in minung le saram hna karlak aa thleidannak cu minung cu Pathian thlarau chemmi a si i amah i sui muisam ningin sermi an si. Adam cu sermi thilnung hna, thingkung pangpar hna le nunnak ngei lo thil hna kha min a sak hna i khi hna kha khamh in a zohkhenh hna i an ṭhanlianhnak ding kha a tuah. Amah cu van i a ummi nika, thlapa, arfi hna kha min saknak le khi hna a uknak kha ruahchihnak in minung cu saram hna nakin a sang deuh ti kha theih khawh a si. Cuti Pathian le minung, minung le a dang sermi hna karlak ah pehtlaihnak a umnak cu Pathian timhnak a si. Pathian cu minung hna kha a ser tikah hin kokek ning in minung bu hna ah pakhat le pakhat peh thliahmah in hngatchan i nun ṭhan ding zong a timh. Greek khuakhan thiamsang Aristotle nih minung cu kokek a tlangpi in zatlang nunphung thilnung an si. A cang sualmi ruangah si loin zatlang kokek si tawn ning he aa tlak lomi cu midang ziar ngaihnak kha an ing lai tiah a rak ti. Minung cu pakhat te lawng in nun khawh a si lo. Asinain amah cu a nungmi sinak in um khawhnak dingah kokek ning in a hram a simi hrambunhnak kha a hmuh lai. Nunnak a ṭhang i dir khawhnak caah midang hna he hawikomhnak kha a ser lai. Minung khat le khat peh thliahmah in i hngatchanmi thongtlaknak kha ahohmanh nih ralchanh in doh khawh a si lo. Minung cu Pathian sui muisam in ser a si caah Pathian nih mi sinak in a kawhnak a si. Minung cu mi a si caah mi pathum Pathian pakhat, thumkomh Pathian he zong pehtlaih khawhnak vel laksawng kha a hmu. Pathian nih a thlarau kha minung pum chungah a chem i theihthiamnak le tuaktan thiamnak kha a pek caah Pathian he pehtlaihnak a tuah khawh. Cu a si caah minung cu Bawipa Pathian he dawtnak kha hrambunhmi hawikomhnak a ser khawhnak a si. Adam le Eve cu sualnak chung an tlak hlan tiang Pathian he an i pehtlaihnak lam a rak tluang ngai. Sernak i a thian a ṭhatnak le khuachia i chiatkhatnak. Pathian cu sernak rian a ṭuannak ah pakpalawng zeihmanh a um lomi in a huham ṭhawnnak in van le vawlei, thilnung saram vialte le nunnak ngei lo thil hna kha a rak ser hna. Zarhpini caan paoh ah Pathian nih zeizong vialte kha a ser. Zumhnak a tawinak kha kan chim. Pathian pakhat te lawng a si i hmuh khawhmi le hmuh khawh lomi a sertu Pa Pathian kha ka zumh. Pathian cu zeizong te kha a tuah kho i ṭhawnnak huham he a tlingmi a si caah a sermi thil hna in a miak pakhatkhat kha aa ruahchan caah siseh, a lunglawmhnak le huham karhchonak caah siseh, sernak rian kha a ṭuanmi a si lo. Amah sernak rian cu amah i a thiangmi dawtnak a hrambunhnak a si i a sermi thil vialte zong an ṭha dih. Timote kuatkhatnak a ngan pali a hme pali. Sihmanhsehlaw Pathian sernak a thawkka tein nihin ni tiang vawlei ah ṭhatnak le ṭumchuknak hna cu pehtonh in a um kha nifate in kan hmuh. A hramthawk ah vawlei cu muisam a ngei lo pakpalawng a si. A thukmi hmun hna kha muihnak nih a khuh i Pathian thlarau cu ti hmaiah a cawlcang. Genesis a ngan pakhat a hme pahnih. Pathian nih muihnak in a khuhmi sining ah ceunak a sernak thawngin chun le zan a chuak. Ceunak cu ṭhatnak muisam a keng i muihnak cu ṭumchuknak aiawhmi a si. Muihnak ah ceunak a rak phanh caah muihnak i khuhchilhnak cu a rak ziam. Asinain muihnak cu a lotlau cikcek lo. Cuticun muihnak cu vawlei ah pehzulh in a hmunhnak cu ceunak nih muihnak kha a tei cikcek rih lo i Pathian nih pehzulh in raldohnak tuah dingah caan a pekmi a si. Minung hna cu chun ah ni ceunak kha an hmuh i zan ah thlapa le arfi hna i ceunak kha an hmuh caah ceunak cu muihnak kha a khuhchilhnak a si. Muihnak cu khuachia i chiatkhatnak muisam a ken ahcun Pathian nih kha muihnak kha zeicahdah a dihdongh tiang lohtlauter dingah hrawhnak a tuah lonak cu lungduh awk ngaimi konglam a si. Pathian cu vawlei tlangrawn le rili ti kha ṭhen in sernak rian kha a tuah. Baibal sullam ningin vawlei tlangrawn cu ṭhatnak thiannak kha a aiawh i rili cu ṭumchuknak muisam a keng. Pathian cu vawlei tlangrawn kha a sernak thawngin rili ti he a danter. Cuticun ṭhatnak cu ṭumchuknak he a thleidan i ṭhatnak cu ṭumchuknak kha tahnak pakhat tiang a khuhchilh nain a dih dong tiang khuhchilh khawhnak ngei rih loin hmunkhat ah an umṭi, an hmunh rih hi a si. Cu hnu ah Pathian cu nunnak ngei saram phunphun kha a ser i cu hna lakah minung Pathian sernak i a ṭha bikmi kutzung le a thiang a sang bikmi thilnung saram a si. Zeicah tiah cun Pathian nih minung kha amah sui muisam keng in a sermi a si caah a si. Nunnak thaw cu ṭhatnak kha a aiawh i thihnak cu ṭumchuknak muisam a keng. Pathian sermi a tinhnak ah thihnak aa tel lo nain khuachia hlennak ruangah minung cu sualnak chungah tlak a si i thihnak he an rak i tonnak a si. Ṭumchuknak bawi a simi khuachia cu minung hna rawhnak ah phorh ding kha aa zuam zungzal. Cunglei i ṭhatnak le ṭumchuknak thlarau kongkau raldohnak cu a hnu bik ah a dih donghter lainak kong kha Biathlam Baibal ah a langhter. Zungzal nung Pathian cu an ceunak a si lai i annih cu siangpahrang bantukin uktu zungzal in zungzal tiang an si lai. Biathlam a ngan 22 a hme panga. Ceunak cu muihnak kha a tei lai i a hnu bik ah muihnak cu a lotlau dih cikcek lai. Van thar le vawlei thar zong ka hmuh. Zeicahtiah hmasa van le hmasa vawlei cu an lo cang i rili zong a um ti lo. Biathlam a ngan 21 a hme pakhat. Hi Baibal sullam cu ṭhatnak nih chiatkhatnak kha ṭhawl in a tei cikcek lainak kha a zohchunhnak a si. Cu hnu ah thihnak a um ti lo. A ruang cu ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong a um ti lai lo. Biathlam a ngan 21 a hme pali. Ṭumchuk chiatkhatnak muisam a kengmi thihnak zong an lo tlau lai i ṭhatnak a simi nunnak lawng nih huham a ngeih lai. Cu a si caah a hnu bik ahcun ṭhatnak lawnglawng kha a zungzal in a hmun lai. Pathian cu a timhtuahnak kha Baibal thiang a hram a simi Genesis ah a rak thawk i Baibal a donghnak a simi Biathlam ah a donghter kha kan hmuh. Khi bantukin Pathian timhtuahnak caan a rauhnak cu a dawtnak le a thinsaunak ruangah a si. Atu caan ahcun eidin kong he pehtlai in kan rak ngainak caan a si lai. Kawpi ei a ṭhatnak, a pakhatnak, cancer ah a cang khomi pawl a zorter. Kawpi par, a hring muici a kengmi kawpi par, kawpi hlum le kaihlan hna cu kawpi phun chungah aa telmi an hringso an si. Kawpi phun ei piaknak in zunlam cancer, rilpi cancer, kaa cancer, pawpi cancer le pancreas cancer a chuah khawhnak a zorter ti a si. A pahnihnak, vitamin C a karhter. Dip tein parmi kawpi hlum khengte khat chungah kan pum caah a herhmi vitamin C zatuak 50% aa tel. Vitamin C cu sam, tin le tinvun caah a biapi tukmi a si. A pathumnak, carbohydrate tampi aa tel. Mi tampi nih kan pum caah nikhat chungah a herhmi carbohydrate tlamtling in an ei piak lo. Carbohydrate nih thauchia a zorter i kan pum chung rawlrialnak lam ṭha tein rian a ṭuanter. Kawpi hlum telhmi mehhang khengkhat chungah nikhat chung kan herhmi carbohydrate zatuak 9% aa tel. A palinak, kan pum khing a zanter. Kawpi hlum khengkhat chungah calorie 33 lawng aa tel i der a duhmi nih khingzannak ah ei piak awk a ṭha. A panganak, thluak ngan a damter. Kawpi hlum ah thluak ngandamnak le khuaruat khawhnak thaṭhawntertu vitamin K le anthocyanins an i tel. Cu dat pawl nih cun thluak thahri rawhralnak, thluak thahri phin zawtnak le thluak zawtnak a kham khawh ti a si. Aithing a ṭhatnak. Aithing cu Tuluk, Japan, India le a lumnak ram pawl in aa thawk. Ngandamnak caah ṭhatnak tampi a pek caah Thlanglei Africa, Africa le Middle East hrawng le vawlei pumpi ah an hun cin. A pakhatnak, luakchuak a damter. HIV AIDS sii pawl din ruangah luak a chuakmi cu nifatin aithing ei piaknak nih a damter khawh. Operation i tuah khawh ka luakchuak lonak ding zongah aithing cu hman khawh a si. Operation i tuah hlan ah a hlankan suimilam cheu in aithing pakhat in 5 gram hrawng ei piak ah a ṭha. Luakchuak a tuar tawnmi naupawi pawl zong nih aithing hman khawh a si. A pahnihnak, nu phung hngalh lio fahnak a damter. Aithing cu nu phung a hngal, a thi a ra liomi hna caah sii ṭha bik a si. Nu phung hngalhka nithum chungah aithing 1500 gram kha voithum ah ṭhen in a hang dinpiak ahcun nu phung hngalh ruangah a chuakmi fahnak pawl a daihter ti a si. A pathumnak, motor rit, tilawng rit a damter. Hlathlainak pawl nih aithing cu motor ritnak le tilawng rit damternak dingah a ṭha an ti. Chiatnak a chuahpi maw? Aithing ei asiloah a hang din cu mi tampi caah a poinak a um lo. Asinain a caancaan ahcun chunglinh, chungtlik, pawnuamh lo ti bantuk zong a chuahter khawh ve. Aithing nih thichuah a santer caah lungzawtnak a zualter khawh. Zunthlum zawtnak a ngeimi hna caah cun insulin le thi chungah a ummi a thlummi dat a hnorsuan khawh caah sibawi ruahnak hal hmasa awk a si. Mitsur thei a ṭhatnak le a damhmi zawtnak. Mitsur thei ah ti 70% in 80%, thanthling rangdat 15% in 30% tiang aa tel i ngandamnak caah ṭhathnemnak tampi a ngei. A pakhatnak, khuhhrin zawtnak a damter. Khuhhrin ṭangfah le hrom he aa pehtlaimi zawtnak a damter. Mitsur thei carmi eipiak cu khuhhrin zawt damnak ah a ṭha khun. A pahnihnak, chungfer a damter. Mitsur thei ah cellulose, organic acid le sugar dat an i tel i cu dat pawl nih chungnem si bantukin rian an ṭuan. Cucaah mitsur thei na ei ahcun chung a nem i zeiruang i na chung aan fer zongah caan hmaan tein na zunpi na zun khawh lai. A pathumnak, luhnar cheufah a damter. Luhnar cheufah a hmangmi hna nih zing fatin mitsur theihang dinpiak dingin forhfial a si. Asinain ti tlawmpal te lawng cawhmi theihang a si lai i cunih cun thluak a thianter. Luhnar cheu fahnak cu mitsur theihang dinpiaknak nih a damter khawh. A palinak, lung zawtnak a kham. Lung he aa pehtlaimi zawtnak vialte a kham. Thi chungah nitric acid a karhter i thikal tha a ṭhawnter. Thi a khal lonak dingah a kham. Kokek antioxide zong a si caah thau a zorter. Cucaah thikalnak thahri a pih lonak dingah rian a ṭuan. Lungzawtnak a ngeimi hna nih mitsur thei ei piak lengmang ah a ṭha. A panganak, pawporh, pawchon a damter. Pawporh, pawchon le thli ruangah a chuakmi pawnuamh lo zawtnak phunkip a damter khawh. Cucaah rawl ei khawh fatin ei lengmang ding thei phunkhat a si. Mitsur thei cu a cunglei langhtermi zawtnak pawl caah a ṭhat lawng si loin ngandamnak caah ṭhathnemnak dangdang tampi a ngei. Laimi kan cinthlakmi kokek tirawl ṭha hna cu thianghlim tein kan ei din lawng ah kan caah ngandamnak tirawl thiang ṭhawnnak petu an si lai. Pumsa thlarau caah tirawl thianghlim ei usih. Laimi nih ti le rawl thianghlim tein ei ding hna. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.